Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Kastaon ay tinandanag ni Unyol, idinasiputan ni Doña Dolores ti panagpaliw na. Nakuna tinaud-udi adakas ti mapasamak ka ni Unyol, iti kanito nga agaramid iti saan anasayat. Iti daytamit lagundaway, urayan ni Mr. Fortesa ti awag ni General Barbosa. Gapu takayat na amaamuan, noan yan tinapasamak kenkwana. Iti sana nagbayag, dimteng ni General Barbosa iti mansyon, ket nakunana ka ni Mr. Fortesa nga agan nadda. Gaputa iti anyaman nga oras, ket rumaot daruben, lindon, ken lakay ignas. Insungbat met tinaud-udi nga awan ti rumbeng a pagdanaganda. Gaputa nakasagana kanayon dagiti buyot da amakiranget. Iti may sarabi, agsarsarita da selya ken Dayana. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Agduan alawas asaan ang nagawid ni Ignas. Madanagan ako na. Anya nga ton tinapasamak kan kuana, senyorita. Sapay la kumaata awan ti dakas ana pasamak kan ni Tata Ignas. Iti sadino man nga ayan na ita. Ala, mapan kan iti silid mo, senyorita. Agtali na edak pa ila dito ay. Ha? Anya ti mapaspasamak kan ni Manang Ansing. Karti nga manang salya. Mapanta iti silid nga Ante Ansing. Sige, mapantan iti silid na. Ay, anay ko. Nagsakit ti barukong ko. Ante Ansing, ipandakan iti ospital. Kumpot ka kanyak, Manang Ansing. Asibayan ka amang na. Ipandakan iti ospital. Ay, sana na masapol. Nga ipandak iti ospital. Awagak lang ti gwapo a doktor ko. Anya? Yawat mo kanyak ti cellphone ko. Nga day tirabaw ti lamiseta. Diana. Awagak lang ti natara doktor ko. Taumay dito'y dagusta Ignas. Sigurado ka, Ante Ansing? Diana, awan ti rumbang nga pagdanagan nyo kanya. Kabalak, ti sakit ti barukong ko. Parbangon ng senyorita. Saan pa ila arimwar ti doktor iti silid ni Manang Ansing? Wen nga rawad manang salya. Kumusta nga tan ni Auntie? Anya nga ti sakit na. Ay, saan nga ibagbaga ni Manang Ansing nga dagayam saksakitan na? Ne, rimuharan ti doktor iti silid ni Ante Ansing. Umay ka, senyorita. Sabatan ta ti doktor. Tapno maamuan tanoan niya ti sakit ni Manang Ansing. Wen, manang salya. Nakapanawon ti doktor, senyorita Diana. Oh, Jacqueline, pagarob. Nabayag gaya man nga da sakit ni Ante Ansing iti puso. Uray siyak, senyorita. Nasdaawak mo titimbaga ti doktor. Di tay nadlaw nga dagayam na dagsan a sakit ni Manang Ansing. Manang Celia, jak kayat ama pukaw ko ni Ante Ansing. Ikararag ko iti Diyos. Apagimbagan na ni Auntie. Wan, senyorita. Ikamang tayo ka ni Apo Diyos ti amin. Tapno agimbag ni Manang Ansing. Kung na ti doktor anarnakan iti turog ni Ante Ansing, gapu iti agas nga impatumar na. Kasarita tanto anaimbag ni Manang Ansing. Apaman ang makariing, senyorita. Nakasagana kamin kini Ruben ngagsanay manen ang kalignas. Kayat mi amanayunan pa'y tinasursuro mi amakilaban. Nasaya at nga ron no kasta. Nakasagana mo tendag iti igam nga aramatan mi, angkal. No kasta nga rod, agtignay tayon. Ije kabakiran ti pagsanayan yu adwa. Mabit lang rod ang kalignas. Mangalak pa iti danom kan kanan tayo ije kabakiran. Jak imbaga ang mangala ka iti danom kan taraon ije pagsanayan yu, Lindon. Ha? Pasat ti panagsanay yu, ti saan nga agimat iti makan.
Nasken asursurwon yu ti ag-survive ije kabakiran. Angkal, Umaykan, Manong Lindan. Tulungan naklangan ang mangimit kadagiti igam nga aramaten ta, ngagsanay. Italay nga makitak tinagkaro panagtanag ni General Barbosa, hani. Nangag ko tinagsarita nyo kini General Barbosa, hani. Nalaing gayam akalaban, darupen kan lakay Ignas. Agsin ay kamanan itinaunag. Amangan no makapadakas kan katinakaro panagdanag. Sanak met kiti olay nga agdandanag, hani. Pampanunutek lang ti posible ang mapasamak kadagiti illegal na negosyo. Anya, Gapo iti napasama karanget iti balay da General Barbosa. Pinagtignay ko pa ilaang dagiti buyot ko, abantayan daan na imbag dagiti kontrabando. hani, Ti kayat ko, sawen. Aglaylo pa ila ti grupo. Amang ano at mabulilyaso dagiti kontrabando, numasiputan dagiti kabusor ko, ti transaction ko. sabagay, husto kay ti dayta a desisyon mo. Hani, Apay hani. At nakadibagam, saklutan nakman, kabayatan ti panagin ni storyata. alya. Kayat mo tagpasaklot kanyak. Saan kamat nga ubing nga basit tapno aramidag da ita? Ubingak pa'y mat, saan ka di, hani? Saklutin na kun, hani. Hani, nagpasaklot kamat nagpaison. Please, honey. Arakupan na kun itinakair-iro. Alya. Sige. Luday tati kayat mo, hani. Honey. Thank you. Nakaturok pa ilang ni Auntie Ansing, Manang Celia. Wen, senyorita. Adain sa ganak akanon na. Mangan tulaangan, apaman ang makariing. Manang, Oh, apay nga agluha ka mo din, senyorita. maasyanak ka ni Auntie Ansing. Inlimad na ti may papan iti sakit na iti puso. Senyorita, Napatag kanyak ni Auntie Ansing. Dakkel tinaitulong na kanyak. Iso adyak kayat amatay. Gapoy ti sakit na. Sanak payamatay, Diana. Nakariing ka madgayaman, Auntie Ansing. Itay payadengdenggag ti saritaan niyo kan ni Celia. senyorita. Agsasauan nakakidam ni Manang Ansing. Kapayasangitan na, katsanak pa'y matanatay, Diana. Agpaut pa'y tibiyag ko, tamakyasawa akpay. Sika talaga, Auntie. Agsaksakit ka lang arudan. Nga maaramid mo pa'y latimang rama. Mabitlaan. Tay mulagat ko dagiti matak akastoy. Manang Ansing. Apay nga umisem ka, Celia. Naangaw ka talaga. Nagdakkel mo tan timulagat mo. Di ka pa yan agkiram. Kumustang tirik na, Auntie? Nasaya atin. Gapoy ti agas ngayon patumar kanyak ti nataer a doktor ko. Huwag ngagpayso. Nagtaer ti doktor mo, Manang Ansing. Karuprupa ni Jackie Chan nga. Artista ijay Hollywood. Ay, Hollywood. Kusipit ti matana. Nabayag-gaya man nga adda sakit mo iti puso, Auntie. Ngam apay adi mo imbagbaga kanyak. Gaputa, jak kayat ngagdanag kayo kanyak. Iso ajak imbagbaga nga da sakit ko.
Auntie, Ang mawanan ti rumba nga pagdanagan nyo kan ni Celia. Kasapulak laeng ti panaginana. wan auntie. Imbilin mo't lakanyak dayta ti doktoryo. Di kay unay agbannog. Masikuranak mo't no awan tararamidek. Nagitilaeng kabailak nga ramiden ti trabahwek. No mabalin, saan kan nga agtrabaho? Da kamin ka ni Manang Celia ti makaam mo. Jak kaya ti paduulan kada kayo, Diana. Nairwamak ngagmay-may sa ija balay ko. Kabaila kami na trabaho. Si kanti nang ibaga, akasapulan ti inana. Iso ada kami pala ti agtrabaho ka ni Manang Celia dito'y dagos da Tata Ignas. Nala, punasimon ti panagdandanag mo, Diana. Sanak pa'y amatay. Awam pa'y tinagan ko amatay iti libro ni San Pedro ijay langit. Anya? Imagaktuken ka no dandani akon matay, Diana. Anya? Amom no kaano kanto amatay, Auntie Ansing? Katwen, Diana. Aging gaajak pa'y malipatan ti aganges. Agbiagak pa'y. Kat no malipatak tun ti aganges, matayak tumeten. Anya? Uray ada saksakitan ni Manang Ansing. Narabaklat ta. Kaslawan rikrik naen na itibagi na. Nupay kasta. Paliiwak lata ni Auntie Ansing Manang Celia. Traidor ti sakit ti puso. Senyorita, Bilin ti doktora masapul ang mabantayan ni Auntie Ansing. Saan aron bang agbanog? uwan senyorita, di ka madanagan. Si dada anak lata at tumulong kada kayo ka ni Manang Ansing. Agyam anak, Manang Celia. Sikat ti ad-adda at tumultulong kanya. Itala nga nadlaw ko ti selfie picture ko iti cellphone ko. Nag-selfie ak idi iti restaurant. Inzoom ko ti ladawan ko. Kas laladawan ni Diana ti adda iti saan unay nga dayo. Iso nga tangag paiso ti adda iti background ko. Imposible aladawan ni Diana daytoy. Nakita ko man idi adda ak iti dayta lugar. Ay, medyo blurred ngamin tinaala-aladawan na iti cellphone ko. Honey. Anya tikit kita ang dita cellphone mo. Mirmira ang matlatan. Si kamat kayam, honey. Anya ti adda dita cellphone mo, honey. Itay pa yung mirmira Awan, honey. Maragsakan naklangamin. Gaputa nagpintasak itiladawan ko diti cellphone ko. Kaslak Diyosa dagiti kapintasan a babae. Honey. Kas makita mo't, honey. Mayat pa'y latisukog ti pamagig. Kan nagwas na iti gurong ko a pagmamauyungam. Wenen, honey. At daamin kan katigalan ti may sa babae. Pang Miss Universe ti Beauty. Saan ka di, honey? Wen, honey. Isungarod nga inayat ka. Gapu iti kinapintas mo. Aglaplapusanan ka iti kinaposaksa. Thank you, honey. I love you. I love you too, honey. Mangan kan Manang Ansing, indasar konti ka nam. Agyaman na, Celia. Kumustan tirik nam? Saan ka din nagsaksakit ti barukong mo? Saan, Celia? Kabailakon ti bagik. Italaang man na nasimakit ti barukong ko. Nabanugak la siguro. Iso akasapulam tinaan-anay a panaginana. Tapno saan nga agsakit ti barukong mo? Hey, Celia.
Apay ang nagsanaay ka ngay, Manang Ansing. Nalipatan naksamot ni Apo Diyos nga laan. Anya? Anya ka din na itasasaw, Manang Ansing. Diyak mo't lamatayon. Nalipatan naksang agpayson ni Apo Diyos nga laan. Sumsumgarak iti day nga ibagbagan. Ay na, bakit akun, Celia? Awam mo't ipampanunuta ka mapanawak no bilang. Kaya't kumutin at agina na. Di mo man sawon ti kasta, Manang Ansing. Ay na, saan na ka mabuti nga matay, Celia? Samay sa, nalpasan ti akam ko dito'y rabaw ti daga. Naramid kun ti kayat ko. Kan natulungak pa yun ni Diana. Ay. Kayat ko na makita ti langit, Celia. Makitak to ni Jay danan ang kantatang ko. Ha? Ibagbagak ti kastoy ita, ang mga nukala at ti papanaw ko. Kat sana ka makapagpakada-kada kayo kan ni Diana. Ay, anya kamutan, Manang Ansing. Diyak kayat day taarabak mo. Sana ka mangrabrabak, Celia. Di tayo amuno ka no mauyos ti biyag tayo. May salaang mat ti pagbabawya kamatay no kas pangarigan. Ha? Anya day ta? Ay, ang mga numataya ka jak pa'y napadasan tinakyasawa. Anya? Adapay ko mamangasawa kanyak. Sakbay ang mauyos ti angas ko. Kaslagpakpakada ni Manang Ansing itay nagsarita kami, senyorita. Anya? Sumsumgarak kadagit ibagbagana. Kaya't na kanon ang makita ti langit. Unay lakit din ni Auntie Ansing. Agkakanat manen dagiti ibagbagana. Saan kano amang rabrabak? Pudno kano dagiti imbagbagana. Akayat nan ti agina na. Andi nga yan talaangan anaimbag ni Auntie Ansing, Manang Celia. Maibagbagana la siguro dagita. Gapot adarikrik-naan na. Ay, madanaganak lang amin itikas di adjar na itay ang makisarita. Kaya't na kanon ti matay. Anya? Nasayat mo't na nakaturugan. Tapno makaina na. Nalimad at talaga ni Auntie Ansing. Diyak ni namnamang at dagayam sakit na. Uray siyak, senyorita. Saan ta amadlaw day ta? Gaputa nakaragragsak at tao ni Manang Ansing. Pulos adi mo madlaw nga at dagayam sakit na. Ruben, sa dino tayan niyang kalignas. Mawaw kan mabisina kon. Gapo iti panagsanay ta. Pagwada talang iti marikrik na, Manong Lindon. Ay, may sapay lang daw ti panagsanay ta. Makarik na ako ni tinakarwa pa nagbisina. Sa dino ti pangalahan ta iti taraon ta diti kabakiran, Ruben. Diyak ka mo, Manong. Awan ti makitak dito'y alanok ang mabalinta pagalaan iti inuman ta. Pasat ti panagsanay ta ti mangsapol iti mabalinta akanen diti kabakiran. Wen, Manong Lindon. Agpanunot ta na imbag. No sa dino ti pangalahan ta iti taraon ta. Nalabit nga dalang iti aglawlaw dito kabakiran. Makarignak pa iti panagdanag. Ang mga nuinturong nata dito ni Angkel na... Adda nagkarasakas iti saan unay nga tayo. Adda nga takabusor iti aglawlaw da Ruben ken Lindon. Kagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Di napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT, 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.